Name ist Patrick Imfeld. Ich bin bei AS ausbildungsverantwortlich für den Beruf Polymechaniker Aufzugsmontage. Ta formation dure 4 ans. Tu commences par une formation de base de polymécanicien dans un centre de formation de ta région. Puis tu intègres le Lift Camp pour y apprendre le montage professionnel d'ascenseurs. Lors de cette formation spécialisée, tu apprends à travailler de manière autonome sur les chantiers. Polymécanicien, option montage. Les jeunes professionnels comme toi sont très demandés. Die Arbeit in der Aufzugsbranche ist sehr vielseitig. Man hat jeden Tag neue Herausforderungen und macht sehr viel Spaß. AS Ascenseur est la deuxième plus grande entreprise d'ascenseurs en Suisse et propose un programme de formation spécifique. AS Ascenseur est synonyme de sécurité, fiabilité et qualité, raison pour lesquelles nous investissons en permanence dans la formation. AS bildet Lernende aus, weil das ein wichtiger Bestandteil ist für unsere Zukunft. La formation de base du métier de polymécanicien dure 2 ans. Durant ces 2 années, tu suis une formation de polymécanicien. Tu apprends comment te servir en toute sécurité des perceuses, tours et autres fraiseuses. Tu devras faire preuve d'exactitude et d'imagination car les pièces doivent être extrêmement précises. An der Ausbildung gefällt mir sehr gut die 3 Praktikums, wo man einen Blick drauf werfen kann, und die Betreuung der Ausbildner. Die ist auch sehr gut. Dans le département de montage, tu apprends aussi l'installation de modules de construction. Im Ausbildungszentrum lerne ich präzise arbeiten, den Umgang mit Metall und das technische Verständnis kann ich dann im 3. Lehrjahr in der Aufzugsmontage täglich verwenden. Tu seras donc un monteur d'ascenseur aux talents multiples. La formation intensive au Lift Camp dure 6 semaines. Déroulement de la formation, 4 semaines de théorie et 2 semaines de pratique. Der Theorieteil besteht aus 10 Themen wie Elektrotechnik, Arbeitssicherheit und Grundlagen der Aufzugstechnik. Lors de la partie pratique, tu t'exerces grâce à différents modules et exercices. Die Ausbildung im Liftcamp finde ich sehr anspruchsvoll, aber ich kann davon auch sehr viel profitieren. Tu travailles seul ou en petite équipe. Das Arbeitsklima im Liftcamp ist kollegial und alle helfen sich einander. Une fois l'atelier terminé, tu es devenu un véritable professionnel. Das Ziel des Liftcamps ist die selbstständige Montage und Inbetriebssetzung des Aufzugs. La spécialisation du monteur d'ascenseur dure 2 ans. Tu te rends sur les chantiers. Au début, tu travailles avec ton accompagnateur. Der Schwerpunkt im 3. und 4. Lehrjahr ist eine selbstständige und unfallfreie Liftmontage. Avec le temps, tu maîtrises le processus et tu es capable d'accomplir seul les travaux de montage. Auf der Baustelle lerne ich die Grundlagen, die ich im 1. und im 2. Lehrjahr gelernt habe, umzusetzen. Pour cela, tu dois avoir de l'énergie, mais aussi faire preuve d'une bonne capacité de compréhension. Der Lernende hat eine grosse Verantwortung. Er muss auf die Sicherheiten achten und geht sorgfältig mit dem Liftmaterial um. Sans oublier que tu dois être résistant et savoir t'adapter. In meiner Lehre bei der AS gefällt mir die Selbstständigkeit, die Teamfähigkeit und die breite Ausbildung. An der Lehrabschlussprüfung montiert der Lernende während rund 100 Stunden einen kompletten Standardaufzug. En résumé, tu es la personne responsable du montage de A à Z de l'ascenseur, avec la totalité de ses composants et de sa mise en service. Ton avenir. Et ensuite, Ein Polymechaniker mit Fachrichtung Aufzugsmontage hat am Ende seiner Lehre verschiedene Möglichkeiten. So kann er in Verkauf wechseln, in Service, aber auch in die Führung. Das Arbeitsklima in der AS ist super, denn man hat hier einen familiären Betrieb und dazu hat man Vorgesetzte, die immer für einen da sind und wenn man Probleme hat, kann man zu ihnen gehen. une formation variée et polyvalente qui donne envie d'apprendre.
Nous attendons ta candidature.